Pohon dulu deh, kasihan anak gua. Halo, assalamualaikum. Ini dealer Surya Motor. Iya, juragan nih, mau pesen motor terbaru. Wah, kayaknya Babe lagi nelfon tukang motor nih. Ah, ya. Buset. Ya. Anak gua ngambek baru kamu motor. Sini deh, Nya. Ada apa? Ada apa? Iya. Nya, Babe nih lagi nelfon tukang motor, kayaknya dia mau beli motor deh, Nya. Cuma gua. Gua juragan motor kredit, malu-maluin aja lo. Yaudah. Iya. Pokoknya kirim secepatnya dah. Mumpung dia udah balik noh, gua ngeri dia kabur lagi. Pokoknya paling baru. Iya. Jangan lama-lama, gua tunggu. Oke ya. Ya. Waalaikumsalam. Nah, nunggu dah motornya. Seneng banget nih, Babe mau beli motor. Makanya Putri kudu sayang sama Babe, sama Nya. Babe biar galak kayak gitu sayang sama Putri. Iya, Nya. Ya udah biar nurut ya sama Babenya ya. Iya. Pokoknya ntar Putri pengen apa juga pasti dibeliin sama Babe. Yang penting Putri nurut sama orang tua. Iya, Nya. Ya udah, sekarang Putri main dulu tuh ke sana keluar. Ya udah, aku pamit ya, Nya. Iya, ya udah. Assalamualaikum. Be? Ada apa nih? Tadi pamit mau main ya. Iya. Assalamualaikum. Salam. Lah, ada apa tuh bocah? Lah kemarin lo gua dicuekin aja nggak salaman. Yang kecil molek, yang kecil molek, yang nomor satu. Rokok keretek, rokok di Samsung. Yang kecil molek, yang kecil molek, yang paling satu. Ibu-ibu anak manja. Assalamualaikum. Apa sih itu? Orang minta amal apa? Assalamualaikum. Ribut amat. Waalaikumsalam. Halo, Sur. Iya juragan. Duduk dah. Iya. Buset, Sur. Sendal bukan apa, Sur? Harus sopan amat sih lu. Iya. Lu Kayak di masjid juragan. aja. Iya. Ya bukan kayak masjid lah. Walang bini gua ngepel melulu ini. Iya. Lu ketap amat bang motor ini? Lah, namanya juga yang minta juragan, kita kudu cepet, ya kan? Benar. Gitu. Berarti lu bagus lu. Iya. Jadi nggak ngecewain konsumen. Iya. Kalau kata orang pelanggan. Iya, betul dah. Ini motor terbaru ini? Terbaru ini mah, 2001. Iya, Sur. Anak gua ngambek mulu sampai kabur pengen motor. Lah, motor mah murah, juragan. Iya. Ya udah, pokoknya gua terima kasih sama lu. Untung Iya. ada lu nih, dealer yang dekat nih. Lagi nih, Gan. Iya. Motor udah sampai, tapi bayarannya gimana ini, Gan? Oh, sorry, maaf. Gua mau orang banyak duit. Iya. Sok kelinglung. Begini baik, masalah bayar motor. Iya. Nanti gua transfer. Boleh. Lu tinggal ngasih nomor rekening ke gua. Iya. Ya. Kalau gitu ntar saya WA ada ya. Siap. Masalah nomor rekening. Ya. Makasih ya, Gan ya. Iya. Ah. Hati-hati jalan lo. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sur. Lu tolong motor masukin sini nih, taruh di depan nih. Biar orang-orang pada tahu nih. Gua beli motor baru. Iya kan? Siap. Ntar saya masukin ya. Stop, stop. Oh, nah, begitu yang gua punya mau. Biar orang pada tahu gua beli motor. Oke kan? Oh, mana kunci lu bawa apa ya? Ya udah. Yuk, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini anakku baru suka nih motor Endrain. Kalau kata orang mah paling baru. Mantap. Juragan lawan. Ya, mantap. Pak? Mak. Ngapain tadi di sini? Pak, istirahat capek banget. Tadi pagi atau sore di sini? Ya, gua pindah ke kebun, ke tanaman, takut dimakanin kambing. Tanaman apa? Singkong. Udah tua belum? Ya, kan baru berapa bulan belum. Aduh, jangan tungguin baik. Ya orang, gua lagi ngasok ini mau pulang. Ayo tuh, kita balik. Ayo dah. Ya. Hei, Nek. Lihat tuh, Nek. Motor gua baru, keren kan? Bagus ini. Ya baru, udah jangan pegang. Kan yang sana udah laku ya? Lu panjer doang, tenang aja lu mah. Lu laku lu kayak orang segala mancing segala lu. Ya, daripada di rumah pusing, yang mancing ya. Oh begitu? Iya. Nih, gua kasih ilmu kalau mancing lu. Gimana nih? Nih, kalau bini lu tidur ngadep ngulon, ya. Lu mancing ngadep ngulon. Ngulon. Kalau bini lu tidur ngadep ngetan, lu mancing ngadep ngetan. Kalau bini lu tidur celentang, lu jangan jadi mancing. Emang ngapa itu? Lu pancingin bini lu. Buset deh lu. Banyol banget. Kasih serius kali. Iya, jadi gua ngomong nih, gimana motor? Cakep kan? Ya, bagus sih. Ini buat Putri, iya. Ngambek mulu. Beli motor mulu. Ya iyalah. Bapak mau bisa bawa motor? Kan buat anak gua. Udah gua sih buat motor. Iya. Yaudah lu mau mancing tuh. Macam ya. Jangan kayak lelabuan kayak orang belu segala mancing belu. Ya hiburan lah. Iya dah. Ya. Weh, juragan, motor baru nih. Iya Un, motor baru. Berapa duit bulanannya nih kan? Buset Un, lu kalau ngomong berapa duit bulannya lihat orang ini dong. Iya. Lihat bentuk orangnya, gue juragan nggak mau keloyor. Iya sih, lu pasti. Udah usah-usah aja. Iya lecet lagi motor gua. Juragan? Mengapa? Ini rumahnya motor udah baru ini. Lu tahu kan tuh mereknya Gear. Ini motor baru. Itu mah tuh ada mereknya. Udah jangan tunjuk-tunjuk. Iya sih, merek luntur. Ya bukan, kita gak pengen gitu kayak model begini. Ya udah, lu jual tanah lu, beli motor. Tanah sempit lu jual, mana sih kan? Ya udah lo, nanti punya lo, cuman dalam mimpi doang kayaknya. Tahu baik. Yaudah tuh, saya mau lanjutin jalan ya. Ya udah, balik. Ya udah. Bilangin ke orang-orang, yaudah udah beli motor gitu. Oh, iya, saya bilangin. Ya, kayak bilangin si RW tuh. Ya. Yaudah, saya balik ya. Ya. Kita kapan punya motor kayak juragan? Nanti kalau punya duit. Bukan kan kita juga pengen kayak juragan gitu, motornya baru bagus lagi. Iya sih pengen, kita kalau punya duit, gue beliin. Kapan atuh? Nanti kalau punya duit. Punya duit gak kapan tahu. Assalamualaikum. Salam. Tahu kan motor? Udah gue beliin? Ih, Putri nggak suka be motor kayak gini. Mengapa emang? Malah joknya buntet banget lagi kayak babe. Bujuk buset, kurang ajar lo. Ini motor terbaru, Put. Bawa beliin. Gak suka be, Putri sukanya joknya yang panjang. Bujuk buset nih anak ya. Udah lah, oh, terima kasihnya. Ganti motornya be. Waduh, ini emang nih didikan emaknya juga emang nih. Udah susah-susah mesen motor ke si Surya, ditolak. Udah nelpon lagi baik gue ini. Kalau gua kagak turutin anak kesayangan gua. Ilah minta ampun, punya anak perawan satu-satunya juga. Walaupun mobil Surya juga nih, minta ganti motor. Tangan lagi nih. Oh ini nih. Halo, assalamualaikum. Iya juragan. Ini anak gua nggak seneng ini sama motor ini, minta diganti. Dia bilang apa katanya? Motor ini mah joknya buntet katanya kayak gua. Sial banget kan. Pengen yang joknya panjang, Sur. Ada. Ya kalau nggak ada yang panjang lu tambahin kayak pakai apa, yang penting joknya panjang lah. Iya. Masalah harga gampang, mau gua malu tinggal nyebut aja berapa gua harus nambah. Oh begitu, yaudah ya lu kirim aja deh. Kalau gua nggak turun kasihan penanak gua. Yaudah nah, ya nanti gua tunggu dah. Ya, waalaikumsalam. Yaudah, kasih ya. Dia si jali. Repot aja.